tidak setiap saat dia batu kayak. Kira-kira batunya ibu ini apakah mengganggu aktivitas ya? Enggak, iya saya kayak harus istirahat dulu gitu ya, biar batuknya reda. Mungkin bisa dideskripsikan dari batunya itu sendiri bagaimana, apakah dia mengeluarkan darah juga atau tidak, atau riak seperti itu, dan bagaimana riaknya, warnanya seperti itu. Ini ya maksudnya ada riaknya dong, saya keluar riak. Warnanya itu kuning, ya kuning kadang putih gitu. Putih. Apakah disertai dengan darah atau bercak merah? Itu enggak ada dong. Mungkin dari skor ya Bu ya, dari saya berikan skor dari 1 sampai 10, kira-kira di angka berapa rasa sakitnya atau kelumanya Ibu? Ini kira-kira yang kanan. Baik. Pada saat Ibu batuk yang paling parah itu ketika sedang melakukan apa, atau mungkin sedang kecapean atau bagaimana? Iya dong itu. Kecapean dong. Itu sangat batunya makin parah. Iya makin parah. Terus kalau misalkan kerja berat gitu. Kerja berat. Iya. Kamu yang membuat Ibu enakan dari batunya atau kelumanya Ibu ini saat melakukan aktivitas apa, atau mungkin mengkonsumsi apa? Ini tadi itu saya buat istirahat, ya, sama mungkin minum air putih gitu. Mungkin dari keluhan lain yang Ibu rasakan selain batuk, apakah ada? Ini kan saya udah sesak juga, sesak nyeri. Saya batuk. Untuk nafsu makan apakah membaik atau mungkin ada problem? Jadi saya merasa kayak jadi malas makan. Nyeri bedi juga? Iya, nyeri sesak gitu. Untuk tadi kan sudah pernah diperiksakan ya, itu sudah berapa lama untuk periksakan? Periksa ini tuh 1 minggu yang lalu. Tapi untuk batuknya belum sembuh ya? Belum dong. Mungkin dulu Ibu pernah mengalami hal yang seperti ini? Dulu banget pernah ya. Sudah lama Bu? Udah. Mungkin dari Ibu apakah memiliki riwayat hipertensi, diabetes mellitus seperti itu? Enggak ada dong. Tidak ada. Untuk asma ini? Asma itu yang sesak itu ya dok? Itu yang sesak itu? Dulu sih. Dulu pernah? Waktu batuk-batuk itu. Dari Ibu apakah memiliki alergi dari mungkin konsumsi makanan atau obat-obatan atau mungkin yang lain? Dulu pernah waktu makan telur, makan ikan, jadi saya gatal-gatal gitu badannya. Untuk sekarang tidak? Sekarang sudah benar. Apakah Ibu mengkonsumsi obat-obatan tertentu saat ini? Tidak ada ya. Di keluarga apakah pernah mengalami hal serupa ini? Di keluarga saya kan saya dengar kabarnya kayak juga gitu. Tidak ada ya. Untuk di keluarga apakah pernah mengalami pengobatan TB? Apakah menjalani pengobatan TB juga, atau mungkin sudah pernah menjalani pengobatan TB? Enggak ada. Untuk apakah Ibu memiliki kebiasaan merokok? Saya tidak merokok dong. Untuk di lingkungan kerjanya ini? Di lingkungan kerja itu majikan saya dan bapaknya itu merokok. Merokok majikan. Ya baik, mungkin saya cukupkan anamnesisnya, nanti bisa saya melakukan pemeriksaan fisik di mungkin sedikit tidak nyaman Ibu ya. Nanti juga saya didampingi dari asisten yang perempuan untuk sertifikasi juga Bu ya. Mungkin segitu saja Bu. Apa yang ingin ditanyakan lebih dahulu? Nanti bisa langsung ke PPB. Sebelumnya di sini saya sudah mencuci tangan dan menggunakan sarung tangan. Tadi juga sudah dilakukan pemeriksaan tanda-tanda vital ya Pak. Kemudian tadi untuk keadaannya baik, kemudian kesadarannya kompos mentis, di sini masih dapat berkomunikasi dengan baik ya Pak. Selanjutnya tadi sudah dilakukan pemeriksaan tanda-tanda vital untuk tekanan darahnya didapatkan 130/70 mm air pasang. Kemudian untuk denyut nadinya atau heart rate-nya didapatkan 92 per menit. Kemudian untuk respiratory rate-nya atau pernapasannya di sini didapatkan 24 kali per
menit. Kemudian untuk suhunya yaitu 37,5 derajat Celcius. Selanjutnya untuk saturasi oksigen tadi sudah dicek yaitu 95%, di sini baik. Kemudian tadi juga sudah dilakukan penimbangan ya Pak, pemeriksaan berat badan tadi dapatkan 52 kg. Kemudian untuk pengukuran tinggi badannya dapatkan 153 cm. Selanjutnya di sini saya akan melakukan pemeriksaan yaitu pada wajahnya terlebih dahulu. Untuk wajahnya di sini simetris. Kemudian di sini pada bibir tidak ditemukan adanya pucat ataupun bibir yang kering. Selanjutnya saya akan memeriksa pada matanya terlebih dahulu ya Pak, bisa sedikit maju. Di sini saya akan memeriksa untuk mata kanannya terlebih dahulu. Permisi Pak. Baik. Kemudian untuk mata kiri. Baik, di sini pada kedua mata saya tidak menemukan adanya konjungtiva anamis, kemudian saya juga tidak menemukan adanya sklera yang tidak. Selanjutnya di sini saya akan menilai untuk hidungnya, Bapak bisa menengadah. Baik, di sini untuk hidung saya tidak menemukan adanya sekret ataupun cairan yang keluar. Selanjutnya Bapak bisa tengok ke sebelah kiri. Saya akan menilai untuk telinga yang kanan. Di sini pada telinga kanan saya tidak menemukan adanya sekret yang keluar ataupun darah. Kemudian untuk bentuk telinganya di sini juga normal. Selanjutnya Bapak bisa tengok sebelah kanan. Di sini saya akan menilai, Bapak bisa tengok lagi, menilai untuk telinga yang kiri. Di sini saya juga tidak menemukan adanya sekret yang keluar ataupun darah. Di sini untuk bentuk telinganya juga normal. Selanjutnya di sini saya akan melakukan pemeriksaan pada leher ya Pak. Permisi. Apabila adanya ditekan bilang ya Pak. Baik, di sini pada pemeriksaan leher saya tidak menemukan adanya pembesaran kelenjar getah bening. Selanjutnya saya akan menilai untuk kelenjar tiroidnya. Baik, Bapak bisa menelan. Kemudian Bapak bisa tengok sebelah kiri. Saya akan menilai kelenjar tiroid untuk lobus yang kanan. Kemudian Bapak bisa tengok sebelah kanan. Saya akan menilai untuk kelenjar tiroid yang lobus sebelah kiri. Baik, di sini saya tidak menemukan adanya tanda-tanda pembesaran kelenjar tiroid. Kemudian saya di sini juga tidak menemukan adanya deviasi trakea. Baik, Bapak selanjutnya Bapak bisa tidur di bed pemeriksa. Kemudian bisa melakukan pemeriksaan toraks atau pemeriksaan pada dada. Yang pertama saya akan menilai untuk dadanya di sini yaitu simetris antara dada kanan dan kiri, pengembangannya simetris. Kemudian di sini saya tidak menemukan adanya massa ataupun tanda-tanda peradangan. Selanjutnya saya akan menilai untuk intus kondisnya di sini tidak tampak. Selanjutnya saya akan melakukan palpasi pada dadanya. Bapak bisa bilang 777. Lagi Pak. Lagi Pak. Lagi Pak. Baik, di sini tadi apakah ada yang ditekan Pak? Tidak ada. Kemudian di sini saya juga tidak menemukan adanya massa. Kemudian saya akan menilai untuk ictus cordisnya pada kurang lebih di ICS 5, linear midclavicular. Baik, di sini untuk ictus cordisnya tidak teraba. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan perkusi ya Pak. Di sini saya dimulai dari ICS 2. Baik, di sini pada perkusi yaitu ditemukan suara sonat di seluruh belakang paru. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi pada dadanya. Bapak bisa tarik nafas kemudian dihembuskan ya Pak. Baik, di sini pada pemeriksaan auskultasi saya menemukan suara vesikular yang meningkat pada paru yang sebelah kanan ya Pak. Kemudian di sini saya juga menemukan adanya suara rongki basah kasar pada paru kanan. Namun di sini saya tidak menemukan adanya
perutnya di sini yaitu tidak ada massa, kemudian saya juga tidak menemukan adanya tanda-tanda peradangan. Selanjutnya di sini saya akan melakukan auskultasi terlebih dahulu pada abdomennya atau pada perutnya ya Pak. Baik, di sini pada auskultasi ditemukan suara peristaltik yang normal yaitu kurang dari 30 detik kali per menit. Selanjutnya saya akan melakukan perkusi pada abdomennya. Baik, di sini pada perkusi ditemukan suara timpani pada seluruh lapang abdomen. Di sini saya juga tidak menemukan adanya tanda-tanda hepatomegalit. Selanjutnya saya akan melakukan palpasi ya Pak pada perutnya. Apabila ada nyeri bilang ya Pak. Selanjutnya saya akan melakukan palpasi manual. Baik, di sini apakah ada nyeri tekan Pak? Tidak ada. Kemudian saya juga tidak menemukan adanya massa. Di sini saya juga tidak menemukan adanya tanda-tanda pembesaran hepat maupun tanda-tanda pembesaran lien. Selanjutnya di sini saya akan mulai untuk genitalnya. Di sini untuk genitalnya saya tidak menemukan adanya luka ataupun kemerahan. Kemudian saya akan melakukan pemeriksaan pada ekstremitas, yaitu pada ekstremitas superior atau pada kedua tangannya. Di sini saya tidak menemukan adanya luka parut, kemudian bekas luka ataupun di sini saya juga tidak menemukan adanya tanda-tanda inflamasi. Di sini saya juga tidak menemukan adanya odem. Kemudian saya akan menilai untuk ekstremitas inferior atau kedua kakinya. Di sini juga normal ya Pak. Saya tidak menemukan adanya odem, tanda-tanda peradangan ataupun jaringan parut. Selanjutnya Bapak bisa duduk. Baik, di sini saya akan melakukan pemeriksaan toraks atau dada pada bagian yang belakang. Untuk yang pertama saya akan melakukan inspeksi terlebih dahulu, yaitu untuk pada dada kanan dan kiri. Di sini pada bagian belakangnya simetris. Kemudian Bapak, saya akan melakukan palpasi. Bapak bisa bilang 777. Lagi Pak. Lagi Pak. Kemudian lagi Pak. Lagi Pak. Baik, di sini untuk pada pemeriksaan stemkremitus di sini normal. Kemudian saya akan melakukan palpasi ya Pak. Tadi saya akan melakukan palpasi pada bagian yang belakang. Apakah ada rasa nyeri Pak? Tidak ada. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi. Bisa tarik nafas ya Pak. Baik, di sini pada pemeriksaan auskultasi saya masih menemukan hasil yang sama, yaitu ditemukan suara vesikuler yang meningkat pada paru yang kanan. Selanjutnya saya akan melakukan perkusi pada sudut costophrenikus. Bapak apabila ada rasa nyeri bilang ya Pak. Apakah nyeri Pak? Kemudian yang kiri, apakah nyeri Pak? Tidak. Baik Bapak, ada pemeriksaan kali ini telah selesai. Bapak bisa menggunakan pakaiannya kembali, kemudian bisa kembali di kursi pemeriksa ya Pak. Ibu, di sini setelah hasil pemeriksaan fisik dan penunjang, di sini didapatkan untuk pemeriksaan penunjangnya didapatkan habil 11,5 dengan trombosit 170.000, untuk leukositnya 12.000. Terdapat peningkatan yang bertanda terdapatnya infeksi, lalu juga LFT dalam batas normal 9 dan 12, lalu juga gula darah sewaktunya 130. Lalu untuk pemeriksaan sputum pada BDA negatif ya, untuk sputum masih diprogramkan. Lalu untuk diagnosis pada sebelumnya diperiksakan ronsen dan ditemukan corak bronkovaskular yang meningkat. Lalu juga untuk diagnosis pada
ada yang ditanyakan? Sudah cukup. Udah cukup waktu 3